Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Na mga oras tayo kakabsat, alas 5:52, iti agsapa. Anyan nga rakurak sa May isa man nga nagasat na parabor na imbag, kinalam at pailaan nga agsapay ti Miyerkules ti Kablaw, kung titunggal may sakada kayo nga nagsapa nga nagreing, tapos tikas na makatune in iti dating nga programa. Ket mamati akakabsat nga dagiti sa sauti apo nga mabaling nga ipatangatang ket isu iti birbirukan ti kararwam iti dating aldaw. Praise the Lord, ta may saka nga nakatune in iti dating nga gundaway kakabsat, ket madaydayaw iti apo at datayo pailaing ditoy nasuli si Mimbaan Rojas Isabela kararag tayo nga mayat iti signal tayo iti daytoy tagdi kastahan nga maputod-putod aya madaydayo iti apo ti pigsamat ng paay na kanya iti daytoy nga agsapa kita makipagpasit man daytoy nga programa ti agsapa napnon iti namnama maripud Lunes agi gani iti Biyernes iti daytoy nga stasyon 1143 DZMR Santiago City idarag sa kamangkabkablao ket ako iti aldaw iti Miyerkules Lawrence Salazar. Alawen kakabsat, agyaman tayo iti daytoy nga kanta, dapat iti manamin, kararag iti apo. Exactly, day tamo ti pagadalan tayo iti daytoy nga
Agon daway kakabsat man ni po Lucas kapitulo 13 1 aging gana iti 4 kasi saritain na ada iti maysa nga aldaw karkararag ni Jesus iti maysa a lugar iti nalpasan kinunana iti maysa kadagiti dalan na Apo isuro na kami man nga agkararag kas iti panangisuro ni Juan kadagiti adalan na kinuna ni Jesus kadakwada no agkararag kayo kastoy iti kunayo amami madaydayaw kuma iti nasantuan anagan mo umay kuma iti pagariam ited mo kada kami iti taraon a masapul mi iti naldaw pakawanan na kami kadagiti basbasol mi napakawanan mi met dagiti amin a nakabasol kada kami di na kami iturong iti tinakaro a pakasuotan iti Dios iti madaydayaw kadagiti nga sasauna kakabsat na manipud iti kararag ni Apo tayo nga Jesucristo iti Lucas kapitulo 13 bersikulo 1 aging gana iti 4. Well, madaydayaw iti Apo. Amoy kakabsat adu dagiti kunkuna nga kaslater aramiden tayo ket kaslabado nga insuno hantay nga kayaten hantay nga isuutan. Aya. Bueno, isuot tayo tulaang intuno kayat tayo. Kas lang ay may isa nga banag laeng ngayon iti panagkarkararag kakabsat. Yeah. Nga intuno kayat tayo, aramiden tayo. Intuno nga andihaan. Aya, agkararag tayo, intuno awan iti choice tayo nga aramiden. Bigam kitaan tayo kakabsat, di ehemplong ito ni Apo tayo nga Jesucristo kada tayo, nga agkararag. Insuro na kada tayo, nga adadag iti banag, nga masapol, nga ikararag tayo, iti inaldaw-aldaw. Idinsuro na Jesus deti kabsat nga kararag kadagiti trabahador ket mabaybayadan iti inaldaw maalada iti tandanda iti malem ket kaputa saan da kabsat nga mabayadan iti kadalawas saan da nga mabalin iti gumatang iti panang iti pangmakalawas di 1 week nga kasapulan da isu ngano maalada iti tandanda iti malem mapandan kumatangan iti kasapulan da para iti dayta nga aldaw isu iti panakaadda iti taraon iti inaldaw-aldaw. Iti Lucas kapitulo 11 kakabsat mabasa tayo met ijay kung kuna tayo nga kararag iti Apo. So dahil yung patugtog tayo aman amin. Aya. Dahil tiket may sakabsat ng hemplo tayo nga nukasat no kenuan niya iti kararag tayo. Aya. Dahil iti nga kararag nga ngayon suro ni Jesus kabsat ket mabalinda tayo nga ramidin nga duwa. Aya iti umuna nga paset na ipapan iti kababalin iti Dios makita tayo diyan no siya sino iti Dios kada tayo ket iti may kadwa nga paset maipapan mo ti kasapulan tayo kas may isa nga natattao kabsat ket makita tayo iti sao nga inaldaw iti may kadwa nga paset maipapan iti kasapulan tayo kabsat iti verse 3 aya nasursuruan tayo no kasatno iti agkararag nya kunana iti verse 3 kabsat ited mo kada kami iti taraon a masapul mi iti inaldaw-aldaw aya iti panangisuro na nga dumawat iti taraon tayo iti inaldaw-aldaw ni Jesus kayat nang isuro kada tayo nga dawatan tayo iti panangipaay iti Dios iti kasapulan tayo iti inaldaw-aldaw anya ti kaya nang asawan ngamin iti makan food wenno taraon kaya iparangarang na dito dagiti banbanag kakabsat nga kasapulan iti na pisikalan nga bagbagi tayo ang kadi ni Martin Luther iti maminsan kakabsat ni Martin Luther kuna dagiti banbanag nga kasapulan tayo tapno mapasaya at iti biyag tayo dayta kung kunana nga taraon karaman na ditan digijay inaldaw-aldaw nga makmakan tayo ayan nasalun at nga bagi nasaya at nga panawon inyapay nasaya at nga pagtataengan daan tital na kaya nang saon kakabsat nga rod ni Jesus sarsaritain na iti panangted na nga kasapulan tayo iti panagbiag tayo iti inaldaw-aldaw aya iti Philippians chapter 4 most popular verse in Philippians nga kunada kalsat nga kunana iti Diyos ko iti amin a masapul yu babaan iti nawadwad a kinabaknang ken Kristo aya dagiti kakayat tayong i-memorize iti nagkasapulan tayo saan ka kinunam mo iti Philippians Lord nga 4:19 i-provide mo dagiti kasapulan mi ada dagiti kasapulan tayo kakabsat ti panagbiag ket kas adalan tayo man iti daytoy nga kararag nga insuro na Jesus ada dagiti maadal tayo nga kinapudno kakabsat aya ipakita na dito iti no kitaan tayo adda nga panangilalana panangisakit na iti tunggal maysa no panunutek nga iti panagdawat iti kasapulan tayo iti inaldaw-aldaw ket nainayon iti kararag insuro na kada tayo ni Jesus iparangarang na nga iti Dios ket isaksakit na tayo ket sikikita kadagiti kasapulan tayo iti panagbiag ni mismo nga ni Apo tayo nga Jesucristo iti nangisurot nga dumawat tayo ken kuana man na kay nga saon nga dawdawat tayo mulat na kini Apo Jesus ipagdawatan tayo aya
Anang imbag nga ti karuba tayo, gagayem tayo. Ayan. Yeah, yes, thank you kadagiti friend. Usaran ti apong may papaay kada tayo. Yeah, maibaga tayo nga saan tayo kamsatlaan nga may isa nga nagan nga nakasurat iti libro wenno may isa nga numero J listaan. Iti sangwanan iti Dios saan tayo laeng nga basta nagan wenno numero. Dahil talaga nga importante tayo iti sangwanan na. Isaksakit na tayo, ilalaan na tayo ti Apo. It is Psalm 40 verse 17, mabasa tayo nga, nakurapay, ken nakakaasi at ngem, sila lagip ka kanyak, o Apo, sika iti salakan ken Diyos ko, darasem iti umay, tumulong kanyak, kuna nakausat. Iti kinapudno na, kaya si papanunot iti Diyos kada tayo, agsipod, imbilang na tayo, na anak na, sino itinaganak, nga nga si papanunod. Kada itianak na amin tayo. Ahalaan nga si papanunod, di ka sa pulan tayo. Si papanunod iti masakbayan tayo. Tiyanyaman nga aramidin tayo. Kuna ni Pablo, iti Galacia, Kapitulo 3, versikulo 26, anak na kayo amin, iti Diyos, babaan iti pamati, gapo iti pakipagmaymay sayo, ken Kristo Jesus. Anyan kakabsat nga nagragsak na mabalin tayo nga ibaga, nga ama tayo iti Dios. Isunod ti indaklan na inlangitan nga ama tayo. Yung iti pudno nga kasasaad nakakaskas daaw ket bigbigen nak ken awagan nak nga anak iti Dios. Special tayo whether you like it or not. We are very halang special. Dapat iti very na ya. Very special tayo. Ket gapu tayo ayaten na tayo iti Dios ipatig na amin nga mapaspasamak kada tayo kun garod haanlaeng di kasapulan tayo iti daytoy daw no di ket di masakbayan tayo. Ilalaan na amin nga kasapulan tayo. Makikita na amin nga paglablabasan tayo kamsa. Ket awan iti anyaman nga dadagsen tayo nga saan na nga marikrik na. Hallelujah. Anya iti marikrik nam. Anya iti kasapulam ammo iti Dios kakabsat. Kaya ako na nagarod kadagiti agtulnog ken mamati kanyak. Kuna na. Kaya kinuhang ka mamati ay kahamong marik na daytoy hamong mapansin daytoy kakabsat. Iti Matthew chapter 6 in surat na metlaeng yan ni Matthew ditoy daytoy nga kararag ni Jesus. Iti daytoy metlaeng nga kapitulo nagsarita ni Jesus maipapan kadagiti kasapulan iti biag nga wenno pakadanagan tayo. Kinuna ni Jesus iti verse 25, daytoy iti gapunan ibagak kada kayo addiyo pakadanagan iti biagyo no anya iti kanenyo ken inumenyo wen iti lupot nga pagkawisyo saan aya na patpateg iti biag ngem iti taraon saan aya na patpateg iti bagingem iti kawas. Actually may salita kamsat nga pinandagat. Nga so agtultuloy kami nga nabiyag. Agtultuloy ting agserserbi Apo kini Apo. Dagitoy digiti bersikulo kakabsat nga talaga nga pagbatbatayan tayo. Ni Jesus sinarita na maipapan kadagiti taraon kakabsat no anya iti kanen tayo. No anya iti kawus tayo kan anya no kasakno tayo kabsat nga magun-od dagitoy. Dagiti banbanag nga mangted iti riribok kada tayo. Ngem no ngem anya iti I mean riribukan na kadagiti nga banbanag no hammo talaga iti aramidem kakabsat. Ngem kuna ni Jesus ammo ni Ama tayo sa dilangit masapol yu amin dagitoy madaydayaw iti Apo. Saan ka di nga nagdakkel nga pribilehiyo kakabsat nga dagiti nga kasapulan basit wenno dakkel ammo ti Apo ammo na ti Ama tayo ilalaan na kun agarod isaksakit na tayo isu nga ammo na dayta nga kasapulan kakabsat urihan mong ibaga ditoy live streaming urihan mo ipa-prayer request kini Apo Dios kini kada Apo Dios kadagiti ministro iti Apo ammo na dayta nga kasapulan. Itdem kini Apo Dios actually dakan nga pastor da kami lang mat iti mangiyom uman kini Apo Dios. Daw pwede naman kayo mag-direct yung kayo magbagakabsat ang kayo magtuti prayer request back up kami kaya mabalin nga ramidin mga dagiti prayer request ket maback upan kayo no makapila kayo kini Apo Dios pagkapan da kayo kini Apo Dios babain kayo dagiti nga prayer request mas lakas niya lang kakabsat kaya ammo ni Ama tayo sa dilangit ang masapol yu amin dagitoy kuno ammo na ti kasapulan tayo. Thank you, Lord. Kaya amuna no anya ti kasapulam ket ay wanan nakakasmay sang anak na. Nya pa iti makita tayo ipaay na kada tayo iti may sang imbitasyon nga ibaga na kay kuana maipapan iti kasapulan tayo. Ni Jesus kahit nakabsat nga iti tayo kay kuana dagiti kasapulan tayo. Anya ti kasapulam iti dating aldaw.
Kas kinuna lang ni William Barclay nga ito no inkararag mo itid mo kada kami titaraon ang masapol mi iti daw aldaw kaya nang saon apo itid mo iti taraon mi iti sumarunong aldaw iti sumagmamano nga bulan kintawan tulungan nak nga maala dagiti na isu dagiti kasapulak iti daldaw aldaw nga intunura dati nga rumuarak iti dati nga aldaw apo Dios kamatalag ken kasabteman dagiti kasapulak itid mo dagiti kasapulan ti anak mo no sumrek da iti pagadalan ken taraon into no agawid da kakabsat saan mong ipalubos kakabsat nga awar karga dagiti lamisaan mo into no agkakadwa kami nga agtungaw dagiti ti kararag tayo kakabsat addaan tayo dagiti kasapulan tinaldaw aldaw ket ipaay iti Dios iti imbitasyon na nga itid tayo dayta nga kasapulan kastamot nga kayat nga agtalit tayo ken kuana kadagiti kasapulan tayo nga intuno kuna tayo apo itid mo bigbigan tayo nga ni apo Dios isu iti mangipaay dayta kasapulan tayo i-challenge ko nga kanayon kada kayo kakabsat manipod kad iti panagserbiyo iti apo na bisinan kayo kadin naawanan kayo kadin kaya iti duwa nga banag adda ti duwa nga banag iti duwa nga banag iti kakabsat umuna adda iti kasapulan tayo ket masapol nga mapaadda ken may kadua iti Dios iti makaitid kadagiti kasapulan imbagam ka din iti Dios kakabsat iti kasapulam iti daytoy nga aldaw agtalag ka mutlaeng ken kuana nga iti dayta kasapulam imbes nga agdanag ka panunutem kit di nga adda iti ama tayo nga makaammo kadagiti nga kasapulan intino binirok tayo una iti pagarian na ken kinalintig na ipaay na amin at kasapulan tayo kaya tano daduma ngamin kakabsat no hantay nga maurayan ni Apo Dios at agaramid tayon iti sa balik ka pabuspusan urayan ti pagkisugon namin nagbayad ba kami ni Lord kasapula ko no kaya dati pag-isungat yung focus pangarikan agbayad kaya agbayad ka na malam Lord gaputan mo into panak umutang iti kastoy nga dakkel iti porsyento na into na nang papangkagbayad aw mo iti pagbayadam kaya agyaman ka na ipuspol iti ti duwa nga aldaw kaya nasan urayan tayo di pag-isungat yung iti apo anak kayat nga may babaeng iti anak na ngam syempre masapol nga agtalit tayo kayong tuana kaya masapol nga agtalik tayo iti Dios sa pagserserbiyan tayo masapol nga dali ngay 100% nga mabaling ipaiti apo ken ka pero adu dagiti pagdandanagan tayo kakabsat sobrang pag nagdandanag tayo si Asino ayan si Asino kada tayo iti makapatidog iti biyag tayo babaan iti panagdandanag kaduma kasta tayo kakabsat adu dagiti banag nga pagdandanagan tayo ngem sapay lakuma imbis nga agdanag tayo agtalag tayo agtalag tayo laangan iti Dios dayto ti kapintasan nga banag kakabsat ijay nya pa iti makita tayo diti kakabsat ipakita iti Dios no anya iti kayat nang aramiden ay tinga kabsat saan laang ilalaan na tayo hala nga ikurak ta importante tayo isang wala na ipayan na tayo iti may isang imbitasyon ngem kayat nga ipakita iti Dios nga mabalinan nang ipaay dagiti nga kasapulan tayo amen saan na tayong imbitaran nagtararag ken ipayan ken kuana dagiti nga kasapulan tayo no saan nang kabailan kasabten dagiti man ti panunutan tayo dagiti man ti kabal tayo ti kapanunutan tayo ken puso tayo kakabsat nga haan na tayong i-invite ni Apo Dios nga itden tayo dagiti kasapulan tayo no saan nang kabailan nga itden dagiti nga kasapulan tayo ayan saan ka di nga kinunana di Philippians, Pilipos, Kapitulo 4, versikulo 19, itidto iti Diyos, iti amin na masapulyo, babaan, iti nawadwad, at kinabak ng Ken Kristo Jesus. Napaka-liberated naman ni Pastor, mabaring sa ngayon bagay ka kamsan, data, ngayon adamot, arabi, din tayo di paset tayo. Haan nga liberated dati kamsat, kaputa na padasa kon. Adalang iti may isang kondisyon dahil anay nga panagtalag tayo iti apo. Ni ari nga David kinunana iti Psalm 37 verse 25. May isa lagi paborito nga bersikulo. Nagubingak ng italakaya kon awan pay nakita analinteg abinaybayan na iti apo. Wenno dagiti anak na makipalpalama malagip ko dayjay gayem ko parehas kami iti bersikulo kumbaga life verse ti panagsurvey ngem kunana
ikokot na da jay luklukon na kanti nagubingak ng italakaya kon. Ang kung aminin, pare, kulang kahit nagubingak kamitan, medyo lumak na kaya kon. Medyo ang kasada ang nga binaliw ha. Ayan, tayo magbakas dyan. Isut sa taong di Biblia dati. Tayo tayo nga, dali nga, wag natin babawasan. Hantay nga na yun ang kasad. Wala na ulit, nagubingat ng ita, lakaya kon. Awan pa, iti nakita nga, nalinting nga binaybayan iti apo ni David mo, sa Saudi tayo kakabsat. Ayan, kung ano na kita anak na nga makipalpalama, iti Diyos kabailan nakabsat nga sabtan na kiti kasapulan tayo iti daldaw-aldaw. Kunaman iti amin, ayat nga kabsat. Ayan, iti naglablabas nga aldaw. Ado na kiti tiyempo, hala nga naglablabas nga aldaw, nga talaga nga agkasapulan tayo kakabsat. Nga magyaman tayo. Hantay nga umutang. Hantay nga, when nagapil, iti daduma kakabsat. Adda nga kanayon, iti isabsabot ni Apo Diyos. Kung na nagaputa, agpanurayak launa, iti nga, sabtinan to iti kasapula. Ayan, kabsat, ibagbaga ni Apo tayong Yesu Kristo. Iti dahil nga gulnaway nga, mabalin na, kabailan na, nga sabtin, dahil kasapulam. No kasat no nang in-provide ka dahil kasapulan, mi ko nagaron, super expensive, iti adaman kasasaad mi kakabsat. Nga, hana ka nag-worry kakabsat, kaputamok nga, Lord, among dagiti kasapulan mi, agserserbi kami, anak na kami, o Apo. Ito ni tiyempo kakabsat, dagiti gundaway nga kasapulan kami, at damat iti provide iti Apo. So man enjoy me. Ay iti panagserbi ti Apo hanggang gapog gata giti blessing mo awat mi. Tudi kiti pagtalaga nga pudno dagiti sasauna pagtaktak diran ti Apo dagiti sasauna nga isong ibingbingay kumot kada kayo iti aldaw-aldaw. No kabailan ni Apo Dios kakabsat nga inaramid kada kami kabailan namet nga aramidin kada kayo. Aya. Ti Apo na imbag kakabsat. Ay nga kakabsat. Kabsat nga ada dito live streaming. Anda ka diti ka sa pulang bita. Insuro na tayo ni Jesus iti kararagan. Wala na, itid mo kada kami iti taraon, ang masapol mi iti daldaw. Ibagbaga na kayong kaita. Sabtek iti kasapulam. Sabtek iti kasapulam madaydayaw ti Apo. Kabsat, inaldaw-aldaw, nga adda iti kasapulan tayo. Iti Diyos inkari nga sabten na iti kasapulan tayo, iti inaldaw-aldaw. Mamadaydayaw iti Apo. Dawatak nang agtamad tayo iti dating agundaw. Yaman kami Apo. Iti maminsan pa nga impae mo nga nabak na nga sasaom Apo. Pudno launay nga sika iti amami nga mga ayat kin mangilalakad kami iti inaldaw-aldaw. Nga anyaman dagiti kasasaad mi, anyaman dagiti kasapulan mi, anyaman dagiti dadagsen nga awitin mi. Adda ka nga mabalin nga pagkamangan mi Apo. Adda ka nga mangsungsungbat ka dagiti araraw mi kin adda ka nga sanggir mi Apo. Iti maminsan pa Apo, umasdig kami man ken ka. Iti daytoy man nga tiyempo. Gaputan nam namaan mi dagiti sungbat kadagiti nga karkararag mi Apo. Sabtem iti kasapulan dagiti anak mo sagidam dagiti masakit. Kastamet Apo nga tulungan mi da. Nga makabangon manipod ka daytoy nga kapadasan dao Apo. Mangi-raise up ka man dagiti lalaki. Dagiti babae, yung mga warwaragawag iti kinaimbag kinamanagayat mo kadakwada Apo. Ipakitam ka di kadakwada nga sikapay lagi iti Dios nga naindaklan nga makinigam ti amin nga banag diti lubong babaan iti panakiaddam kadakwada Apo. Ipayam ita iti namnama kastamot iti panangliwliwa. Kadagiti kakabsat nga agdingdingag kadagiti sibsiba iti radyo da kadagiti kakabsat nga adda nga dito nagbibuhay dito live streaming Apo Diyos iti daytoy nga gundaway iti daytoy nga istasyon 1143 DZMR dagiti staff dagiti technician o Lord God amin nga mausar iti daytoy nga istasyon Apo Diyos tawatek Apo iti panangsabot mo man kadagiti kasapulan da kasi adal mi Apo maipapan iti panagdawat mi ken ka kadagiti kasapulan mi Apo anyaman dagiti kasapulan sabteman iti daytoy nga kanito Apo finansyalan, spiritual, material, nga kasapulan ti anyaman Apo. Aspeto ti panagbiag mi Apo. Ipakitam itayat kin parabor mo iti dating aldaw. Agtignay kay tinakaskas daw nga wagas Apo. Pataudam iti pamati kadagiti puspuso mi iti dating kanito ket mabigbig mi Apo nga adda ka nga amami nga managayat kin nakasagana nga mangsabot kadagiti kasapulan mi. Giyaman kami Apo Dios iti dating aldaw ket aramidom nga nabalay ki dating aldaw mi idyawat mi ken kaamin nga aramiden mi den mi amin ken ka Apo Dios nga
nga plano mi dating aldaw ket sika ititagtag ay mi kin dayaw mi dating nga bigat kukum aming glory aming nga dayaw ken panagyaman itinhaga na Jesus. Amen, amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ama aming adat sa langit, madaydayaw tinagan mo, dumteng kumat pagaryam, matungpal kumat pagayatam, dito'y daga akasmet sa dilangit. Ama aming adat sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, dumteng kumat pagaryam, matungpal kumat pagayatam, dito'y daga akasmet sa dilangit. Kadakam ti kanen mi iti inalaw pakawanemen ti basul mi akasmet pamakawan mi isuamin anak kabasol kadakami. Halawan ka website, agyaman tayo iti daytang kantang Ilocano. Yeah, sumutlaing da yaman namin. Ikararag iti Apo. Well, naimbagag sapa tayo amin kakabsat agyaman akman ti panakiadayo ti laso ti 30 nga minutos ng iti panagadal kada iti makapabilig na sa ti Apo. I'm so blessed with this message talaga. Aya, natin makapabless tayo nga mensahe iti Apo kada tayo kakabsat. Nangagaputa siya iti nang ibaga kada kayo agbarburayok iti panakarik na tayo itayat ti Apo. Well, good morning kada kayo da aming adat kasibsiba iti radyo na iti dahil iti Gundaway. Good morning mo kini Sister nga Perlin Montimayor Tumpalan. Aya, ti sibubuo nga pamilyayo Sister Perlin. Good morning kada kayo di Tagulak di Fonquirino. Ore pa kini Sister nga Rizalina La Madrid. Blessed morning Pastor. Maday dayaw iti Apo iti barunga biyag ipapain na iti inaldaw Sister nga Jinky Rakal. Good morning Pastor. Pastor Joy and DCMR family. Praise God, hallelujah. Thank you, Lord, for the new day. Lenny Gieb, kunana good morning, Pastor. Thank you, Lord. God bless po and your family. Shirley Pereira Portales, good morning, Pastor, and everyone. Merinol Somera, thank you, Sister Merinol. Tinakapanakasyon. Good morning, God. Good morning, Pastor. God bless everyone. Pelican Las, good morning, Pastor. At lahat na nakikinig, God bless po. Thank you. Kunana kini Jubilin Makaraig, Sister Juby, good morning, good morning. Kini Madam nga Lerma Pascua, good morning. Sir Leia Cabanyero, good morning. Kenneth Billota Reyes, thank you, Lord. May our Almighty God bless you. Bless us always. Ma'am Rubilinda Arok Agustin, si Diyos ni Madaydayaw unay. Kuna na. Naragsak na napnon ti bendisyon nga agsapang pastor and family. God bless everyone. Okay, nyapay. Kinilya Leonor Batara, blessed morning, Pastor and family watching here in Alfonso Listala. Kada kaya aming kakabsat ng taga-Alfonso Listay Fugao, na imbagag sapa yung aming nga labas na waripay kini Victoria Tolentino, Elizabeth Bagcal Batangan. Blessed morning, Pastor, everyone. Blessed morning, Pastor. God is our Jehovah Rapha, our provider. Amen. Blessed morning sa lahat ng teacher and staff ng Stepton Village Christian School. Where you smile every day and be a blessing to everyone. Amen. Yeah. Amen, Madam Principal Lerma Pascua. Ayan. So, expectarek no gawid ako dito sa Stepton, naka-smile aming nga teachers. Okay. Or Rebecca, Sister Jacqueline Paterno, blessed happy day, Pastor, and everyone. In Ma'am Shirley Dumon, ko na good morning, Pastor Lawrence and family. Thank God all the time. He is good. Excuse me.
Elsie Garcia, good morning, Pastor Lawrence, and God bless. Victoria Tolentino, amen. Amen. Madaydayaw iti Apo. Good morning, Sir Peli Canlas. Amen. Jennifer Caro, good morning po. Good morning po kay Auntie Lindang Valentin, Sister Merin Olsomera, Sister Wilma Rivera, good morning. Lore Del Baroga, good morning. Kini Sister Merced Montimayor, blessed morning, Pastor Lawrence and family, and all the listeners. Kuna na Jubilin Macaraig, Sister Juby, good morning. Nyapay, Sister Rosalinda Lamadrid, amen. Pastor Mercedita Magno, good morning. Thank you po, Pastor. Iyong ibinahagi sa salita niya ng Diyos. God bless us all. Madaydayaw ti Apo. Amen. Praise the Lord. Kuna ni Sister Merced, Mary Dolcomera, Sir Pedrito Daliego, good morning, Pastor. Agyaman akmanan, iti nabak na nga sa iti Apo. Ngayon share mo, God bless you and God bless you and your family. Thank you. Di kakararag kami, sir, iti panagdalyasat yo kini Ma'am Nancy. God bless you po. Ingat po kayo lagi. Okay, oripay kini Sister nga Lunaida Laitan. Amen. Kuna na Ma'am Biron. Sir Alex, good morning. Kada kayo amin dita Bacnor, Burgos, Isabela. Noel Jacob, thank you kini Elizabeth Batangan, Meridol Sumera, Leo Cabanyero, Meridol Elizabeth, okay. Thank you, Dagiti M.E. Minyo Kabsat, Rachel Ramos, Rafael Junakino, good morning. Junaldo Mindoro, Ophelia Managad Goroswe, Mitch Pimentel Balinbin, amin, praise the Lord. Agyaman kami, tinabak na angkin, makapabilag. Makapabilag na sa uiti Apo, ng ibingay mo, Pastor. Ophelia Managad Gorospe, good morning, Pastor, sa aking neighbor na nakikinig sa kanilang radyo. Good morning, kadagiti neighbor. Lahat po ng mga kapitbahay ni Sister Ophelia Grospe, ayan. Kini kumpadre nga Santo Guillermo, good morning. Catherine Kinsay, amen. Good morning, Pastor, glory to God. Sianing Pascual, good morning, Pastor, amen. Kuna Josie Ramos, good morning, Pastor. Makapabless manan iti mensahe, Pastor. Kukuha amin ti Apo, iti dayo king Gloria, malaydayo ti Apo. Good morning, Pastor. Listening here from the Quirino. Kan kada kayo amin nga, ada kalagisibsibay, iti radyo na, iti dayo gundawan na yung bagdaragsak, agsapa, iti Miyerkules, kikita tayong tumanan, iti dayo gundaway, kakapasat iti dayo oras po lang. Tigsapan at noan, iti namnama, Lawrence Salazar na yung bangal daw. Manipod dito yung si Makpot, dito si Mimbaon Rojas, Isabela. Iyak sa panap ng tinamnama, mangkatang inanama, lagi tisa sa uwi. Nangyigan tayo ti programa, ti agsapa anapnuan tinamnama. Lunes, ingat Biyernes, dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-8388.